بسم الله الرحمن الرحيم. Гьиналда хурхарал хӀалтӀи щай гьабулареб гьечӀеб абун, гьал гӀемер кьулел суалал руго, гӀаркьхъаде русдал суал кӀикӀуниса щай кьулебин абун нужеда кколеб бат. Щайин абун, гьаб суал цохӀо нужер унтараб бетӀер гуро, киназего унтараб бетӀер ву, амма гьаб кин сагъабил суалха. Кинасев къварагӀула Пиночета Чилиялдасаги вачӀун тӀилицаги рухун гӀадлаби гьаризе. Гьединан халкъ нуца нухда бачуларо, нужги маха долго террористазул списокалиул, экстремисталигам. Гьукъи абулеб жо хӀалица чи тӀамулар. ХӀалица тӀамун чияс жоги абуларо. Доб армиялда букӀана гьадинаб цо цинги зулмабиха, абизе бегьила дала. Гьаб поколение гьесинаб армия бихьичӀел чи ру, аза нецаби цо жо бичӀчӀулар. Цо устарасда васас абула, депеш щиб жуйиламх. Исуца уста абула, армиялда вукӀаран лъалаанила дир вас, дудеб дополнительный порцияйинам. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьукъи абулеб жуялъ цониги общество запреталлъун талихӀалде бачичӀо. ГӀадамазда жаниб тарбиялъун, бичӀчӀилъун, лъай кьун, гъодинан жалго улеллъун рачизе ккола. Мисалалъе бусани, нуца халабе циркалда ругьун гьабизегӀан хӀайван кин букӀулеб, гӀинги цӀагъо бахъархъизе лъугьун абун гъо битлъули? Битлъуларо. Амма циркалиги бачун ругьун гьабун хадуб, гъо циркалъул чияс щиб ишара гьабуниги мутӀигӀлъули? МутӀигӀлъула. ГӀадамалги гьединалго чи ру. ГӀадамазда хӀалтӀи гьабизе ккола. Мисалалъе буцани, цо-цоял лъугьула гӀаракъи гъуризейин абун. Цо-цоял лъугьула гьаб гьабизейилан абун. Дагъистаналда цо-цо русаби рукӀана, ригьназе гӀадлаби гьарулел абун, дозул доб лъугьинчӀо ще, рекӀелъан гьечӀеб жо хъалалъан халалъулар. Доб русулъа чияс нижее бицана жив васасе яс кьейилан лъабго бакӀаланила. Бадиса магӀуги гиран дов факъирасул. Тухумги лъикӀабилин букӀинарищха досул. Цонигияз ясги кьечӀила, араз абуланила, дурин мина гьечӀин. Мина бугеб асул, ай эбел-эмен аскӀор рукӀизе букьичӀого. Гьанже эбел-эмен ахирасеб лъимада аскӀор гӀаги чӀечӀо, космосалде Гагарин гӀадин руржунищха ине? ГӀурмуйнагӀан азе магӀишатги абун. Гъол ине бакӀи букӀиз ккелаха, я лахӀдуялъуе, я космосалде ине ккелахал гури. Гьеб жо щиб буги гьеб жо? Гьеб жо гӀаданлъийищ, муруатищ? Гьеб условияги лъун, яс кьулел чагӀазул ясалъул ригьин биххун гуруго эхетилищ? Гъо русасулги гъой гӀаданалдехун рукьи щиб букӀине? Гьелъ ЧӀикӀаб данделъиялда цо заман букӀана цебегӀан машгиталда данделъалаби гьарул. Ва цинги дибирзабаз гӀаракъи юкъизе, дибирзабаз пулана гьабизе тӀадеги вахъун СагӀид-афандияс абуна, гьукъугейилан нус, гӀадамал гьарейила гьабуларелъун. Дов сахӀабиясул мисалги бачана, цӀолбол гъабу къутӀун бугила дос доб заманиялъ, Горбачевас къутӀун бара киниги тӀуралал ахал сухой закон гьабулевин абун. Цинги досда тӀад кӀалъай бугила гӀалимзабазул, щейин доб къутӀулеб, эдиматани цӀолбол гъабуго гӀадинан квер къутӀизе бугин бикъичӀого букӀине, гӀаврат къутӀизе бугин зина гьабичӀого букӀизе, мацӀ къутӀизе бугин гъибат гьабичӀого букӀизе махалъ, инсанасул щиб хутӀулахъ, бер бахъана хӀарамалде балагьулев вугин абун. Риччан тейила гъов рукӀизе, амма гӀаданлъун гьавейила гъов Аллагьас бихьизабураб бакӀалде гъов хӀалтӀизабулев. Гъодинанго цӀибилги битӀун хӀалтӀизабулевлъун гьавейила гъов. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца гъоб поколение гӀезабизе ккола, динияб бичӀчӀи бугеллъун гъуркьа аде общество гӀуцӀизе ккола. Гъуркьа аде хири-хириябги лъималазда бихьизабулев вугони, гъуркьа аде бечелъиги бихьизабулев вугонани, хадур гъол лъимал нилъехъ гӀенеккулар. Имаму Гъазалияс щиб хъвадулев вугев? ТӀухьдузда гъос хъвадулев ву, нуеца хъизан лъималазда бечелъи букӀиги бихьизе тугейила, мискинлъи букӀиги лъазе тугейила. Бечелъи бихьизе танани гӀеме-гӀемера тӀалаб гьабуйла гъос: «Папа, купи мне айпад». Гурищха, чӀужу ячӀулев вугоха: «Муж, купи мне шубу». Гьанже мискинав вукӀилъанани, гьав дир эмен гӀадинасев янгъиз вуго де дуниялалъул рукъуго. ТӀасан килищ бахъаниги тӀатӀус щибго асарго гьечӀав факъирасда. Гъов виссухъги чи гӀенеккилищха? КӀиябго рахъалъ балагь букӀула. Гьелъ нилъеда лъазе къварал магӀишат кин нухда бачилев абун. ГӀемерисеб состоятельный рукъзабахъ ругел лъимал ккула анаша бухӀулел. Анашистаз гъол ургъунго ругьунарула анашалде жодое гӀарцул канал букӀизе, ще, цо-цо укол анлънусунс аза-азар гъурущ, спичечный коробка анашаялъул 3000 гъурущ букӀана цебе доллар бахизегӀан, гьанже евро бахун хадуб гъоб 10000-иде бахун батил. Гьебмаха щиб абилеб, мискин чиясул гъоб гьабизе къуват гьечӀунани, кайф гъосиеги букьун бугунани, рес щиб гъосие цо бечедав чиясул вас ругьунавичӀого гъолде. Гьединан махсараде ккула диникъаб рукъ, нуеца нужер рукъ бечед гьабе диналдалъун. Диналдалъун бечед гьабураб маха дозда гӀатӀилъиги хӀехьезе лъала, гьединанго мискинлъиги нухда бачизе лъала.